Wabarakatuh. Pujoe ngon syukur. Marilah geutanyoe tameusapat sabe-sabe syedara teuh meusaboh meujikat, bék na meumupat keu gob meucaci bék. Ha. Tanyoe udeb lam donya na tujoh peukara. Tapeujiôh dari segala fitnah, tapeujiôh dari segala dengki, tapeujiôh dari segala iri, tapeujiôh daripada lidah. Tajagalah lidah, bék sampai peusakét até gob. Andai jih tapeusakét até gob, sama lagée tapeusakét droe keudroe. Ha. Maka nyang keulimong, ha, bék takheun, bék tacarôt gob. Ha. Bék takheun keu gob, bék tacok hareuta gob. Ha. Karena geutanyoe nyoe, udeb geutanyoe hana treb, makin treb makin kureueng, makin treb makin kureueng. Ha. Jadi, daripada nibak nyan, marilah geutanyoe tameudoa, tameuseulaweuet, ha, tameuzikir, tameungingat. Dalam Islam nyoe na lhée, nyang tapuwoe teuk lhée. Peue-peue lhée nyan? Phon, seudeukah jariah teuh. Keudua, aneuëk nyang saleh. Nyang keupeuet, iéleumé beumanfaat. Arti makna jih nyang lhée nyan, nyang udeb lam donya nyoe na lhée cit. Phon jih iman. Ha, arti iman peue? Hai beutapatéh. Ha. Tauhid, arti jih peue? Ha, tameungingat keupada Allah. Ha. Makrifat, hai tameuturi Allah. Ha. Bék salah peuphom. Ha, bék enteuk ka teupeugah peuturi Allah, enteuk Allah neupeugah meunoe-meunoe, kon lagée nyan. Allah nyan nyata. Tapi ada, tapi tidak bisa dilihat. Ha. Karena peue? Jiôh hana meujarak, toe hana beuseuntuhan. Nyang keu nyan Allah. Karena Allah meliputi saboh alam. Ha. Jadi, daripada nibak nyan, neupeuikot nyan. Wa aqimus shalah wa aqimuz zakat. Dalam solat, lheueh solat, lheueh neuseumayang, neumeujakeuet. Ha. Berarti amat lheueh seumayang, neumeujakeuet, lheueh seumayang. Ha. Insya. Putra jakeuet jih. Hai tameuzikir, tameudoa kepada Allah. Ka geujok siuroe-uroe, geubri rezeki, ha, geubri sehat tuboh, ha, geuatô nafah teuh udeb. Ha, daripada nyan, bék na rasa keusombongan, bék rasa sombong, na atra ka meurasa taro, nyan lanjut. Ha, karena nyan peue atra nyang udeb lam donya nyang geutitip bak geutanyoe seumeuntara. Ha. Nyang keudua, ha, maka jih udeb lam donya beutajak beuet bak tatuntut beuileumé. Ha, meunyoe hana ileumé, hana baka jeuet teuh. Ha. "Afala ta'qilun," geupeugah, ha, lam Quran. Ha, peue arti jih? Geutanyoe geubri pike. Ha, supaya na meupike. Meunyoe hana tapike, kiban cara? Geupeugah lé, "Oh man, ilôn ka gasien nyoe, ka meudeh, ka meunoe." Kiban gasien, ka beu-o tabeusaha. Ha, ibarat jih meunoe, nyang gani leubeh péng saboh guni. Meunyoe geubri péng ôn, alhamdulillah. Meunyoe geubri péng grik, maté tamong lam kubu, ka inan laju. Meusilah, meukilah, meutamah. Kon meunan. Daripada nibak nyan, marilah geutanyoe saat jinoe tamulailah tatuntut ileumé. Bék sampoe lalée geutanyoe laloe ka geubri 24 jeuem, 25 jeuem. Mana habéh 5 jeuem? Sampai 150 jeuem. Ha, 3 uroe 3 malam geujok hana teungeut. Geutanyoe, ha, teungeut. Kiban teungeut? Dalam teungeut tanyoe na lhée putra. Phon nafah. Ha. Keudua, idong. Hana cara nyoe. Kan meunan. Daripada nyan, Wabillahi taufiq wal hidayah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.